Góðan og blessaðan daginn og takk fyrir að horfa á Apologia. Í dag þá ætlum við að halda áfram með þemað okkar sem spádómarnir rætast, þar sem við erum að horfa í gennum Biblíuna á spádóma sem hafa ræst. Og í dag þá ætlum við að fara í Esekiel bók í kafla 26, þar sem talað eyðileggingu borgar sem heitir Týrus. Og þetta spádómur sem skrifað af Esekiel á 7. öld fyrir Krist en uppfyllist svo endanlega í Alexander Mikla á 4. öldinni fyrir Krist. Þannig að við ætlum að dempa okkur í þetta og sjá hvernig Guð sýnir þannig hvað mun gerast og hann viti hvað mun gerast eins og við höfum verið að gera núna seinustu vikur. Þannig að endilega verður með okkur, skulum hoppa út í það. Jæja, við ætlum að hafa þetta svolítið styttara núna heldur en við höfum verið að gera núna senustu 2 vikur en við ætlum að hoppa í Esekiel 26 eins og ég sagði og bókin Esekiel skrifuð á milli 593 til 571 fyrir Krist af Esekiel í Babylon en já, við ætlum að hoppa í 27. kafla og það sem ég langar að byrja að gera í dag bara að lesa einfallega spádóminn sem kemur fram og fara svo meira ítarlega í textan. Hér kemur spádómurinn fram í versum 7 til vers 14. Hér segir: Því að svo segir drottinn Guð, sjá, ég leiði Nebúkadnesar konung í Babylon, konung konungana, gegn Týrus úr norðri, með hestum, vögnum, riddurum og mannsöfnuði margra þjóða. Hann mun drepa dætur þínar á landi með sverði, hlaða víkara gegn þér, hleypa upp jarðhrygg gegn þér og reisa skjöldu í móti þér. Og hann mun hleypa víghrút sínum á múra þína og rífa niður turna þína með járntólum sínum. Af merð hesta hans mun þú hulin verða jóreik og múrar þínir munu gnötra af gnýriddarna, hjólana og vagnana þegar hann fer inn borgarhlið þín eins og þegar farið inn í hertekna borg. Með hófum hesta sinna mun hann tróða sundur öll stræti þín. Líð þinn mun hann brytja niður með sverði og þínar voldugu súlur munur hrapa til jarðar. Og þeir munur ræna auð þínum og hrifsa burt kauperi þínum, brjóta niður borgaveggi þína, rífa niður þín dýrlegu hús og varpa á sjó út í húsgrjótinu, viðnum og rofinum. Ég skal lægja klið ljóða þinna og hljómur harna þinna skal ekki framar heyrast og ég skal gjöra þig að berum kletti. Þú skalt vera að þerrireið fyrir fiskinet, þú skalt aldrei framar endurreist verða því að ég, drottinn, hef talað, segir drottinn Guð. Ástæðan fyrir því að mér finnst þetta merkilegt þetta ítarlegu spádómur hvað Nebúkadnesar gerir. Hann kemur að Týrus 586 fyrir Krist og þar í 13 ár að sitja borgina að reyna að taka hana yfir. Ég held að þetta hafi verið uppbyggjandi fyrir fólki þá, því að Esekiel að skrifa á þessum tíma og hann að gefa út þennan spádóm og fólkið sem heyrir hann gefa út þennan spádóm sér spádóminn rætast í sinni eigin lífstíð. En fyrir okkur þá þetta kannski ekki rosalega mikið til þess að dást yfir út af þetta svo nálægt spádómnum. En það sem gerist líka að þessi spádómur með 2 hluta sem kannski margir sjá ekki eða gefa ekki gaum að. Það eru margir sem gagnrýna þennan spádóm og segja að þetta spádómur sem uppfyllist ekki því að hann segir að Nebúkadnesar muni gera þessar hluti og það eru hlutir sem Nebúkadnesar gerir eins og til dæmis þegar hann ræðist á Týrus og þegar hann setur Týrus þá nær hann að brjóta niður borgamúra Týrusar, hann nær að ganga stræti hennar og drepa fólk hennar og taka úr henni og annað eins en það rætist, seinni hlutin í þessu rætist ekki, hann varpar aldrei húsgrjótunum og viðunum og rofinu út í sjó og Týrus ennþá til eftir að hann kemur og ræðist inn. Það sem gerist þegar Nebúkadnesar kemur og ræðist á Týrus að borgin svona á meginlandi við sjó og kílómetr út frá þessu borginni, þar eyja sem Týrus á líka og það sem gerist að hann setur þessa borg við sjóin í 13 ár og nær loksins að komast inn í borgina og taka yfir borgina en þegar hann kemst inn í borgina þá kemst hann að því að flest allir í borginni eru farnir og búin að flytja sig yfir á þessa eyju Týrus. Þannig að eftir að hann ræðst á Týrus þá kemst hann inn í borgamúruna, hann eyðileggur borgina, hann tekur yfir borgina, hann rústar henni og það sem gerist þaðan að Týrus færir sig aldrei yfir í þessa borg aftur. Týrus byrjar að vera bara þessi borg á þessari eyju og byrjar að byggja upp borgamúra þar og annað eins.
Þannig að það margir gagnrýnendur sem mun segja að þarna spádómur sem hefur rangt fyrir sér, því að já, hann kemur inn í borgina með hestunum sínum og riddurum sínum og annað eins og hann drepur það fólk sem til staðar, en hann nær aldrei að gera það verkum að Týrus rís aftur upp og annað eins. Nú, annar hlutin af þessu spádómi frekar merkilegur og í raun ótrúlegur, finnst mér. Ég man að ég las þennan texta rosalega oft, bara þegar ég var að lesa ekki inn í Biblíuna, og ég hugsaði þetta þegar ég heyrði að húsagrjótunum og viðnum og rofinum muni vera hent út í sjó. Ég held þetta væri eitthvað svona myndlíking, út af því mér fannst þetta bara svo ótrúlegt. Hvernig ætlarðu bókstaflega að fara að henda þessari borg út í sjóinn? Ég var ekki alveg að fara að ímynda mér hvernig það myndi gerast, þar til ég byrjaði að kanna eða glögga meira í sögu Alexander Mikla. Og þegar hann sat borgina og það tók ár, og þá sjá ég að þessi spádómur uppfyllist. Nú, það kemur fram að borgin mun hent verið í sjóinn, Týrus mun falla og aldrei vera aftur endurbyggð, og ég hugsa alltaf hverjar eru líkurnar á að þetta muni gerast. Nú, þegar verður að athuga það að þessi spádómur ekki bara afreks Nebúkadnesar, út af því að í þeim versum sem við vorum að lesa, já, þetta spádómurinn sjálfur, en áður en við förum inn í spádóminn í versum 1-6 þá gefið svona ákveðna lýsingu á hvernig þetta mun gerast. Í versi 3 til dæmis þá segir: fyrir því segir drottinn Guð svo, sjá, ég skal finna þig, Týrus, ég skal leiða í móti þér margar þjóðir, eins og þegar hafið lætur öldur sína að streyma. Þannig að hann að segja þetta sem að fara að gerast í Týrus, þrátt fyrir að hann taki fram að Nebúkadnesar gerir ákveðna hluti, að það ekki bara Nebúkadnesar, heldur hann búinn að segja að það margar þjóðir sem munu koma á móti þér. Og eins og sjór, eins og alda kemur á sjó, og svo kemur smá bil, og svo kemur önnur alda og annað eins. Að þannig mun það verða, að þjóðir munu byrja að ráðast á Týrus, og þessi spádómar allar þessar þjóðir. Til dæmis í versi 5 kemur líka: hún skal verða að þerri reit fyrir fiskinett út í hafinu, því að ég hef talað, segir drottinn Guð, og hún skal verða þjóðunum að herfangi, þjóðunum. Og það sem við verðum að hafa í huga sérstaklega þegar við lesum þetta ekki bara Guð að segja að Nebúkadnesar kom inn og geri alla þessa hluti, ok, hvernig getum við séð í spádómunum sem við vorum að lesa hvað á við Nebúkadnesar og hvað á við einhverja aðra en Nebúkadnesar. Og það sem áhugavert þegar þú lest þennan texta frá 7-14 að það breytist orðalagið í, eftir vers 11 þá breytist orðalagið. Og orðalagið breytist frá því að tala að hann muni koma, hann mun drepa dætur þínar á landinu með sverði, hlaða víkara gegn þér, hleypa upp jarðhrygg, og hann mun hleypa víghrútum sínum á múra þína. Svo allt í einu þegar þú fer inn í vers 12 að þá sérðu að það búið að skipta frá honum yfir í þeir, og hér sjáum við: og þeir munu ræða auð þínum og hrifsa burt kaupeyri þinn, brjóta niður borgarveggi þína, rífa niður þín dýrlegu hús, varpa á sjó úti í húsgrjótinu, viðinum og rofinu. Ég skal lægja klið ljóða þinna. Þannig að allt í einu seinni parturinn allt verið að tala þeir en ekki hann. Þannig að ég held að þarna sé verið að tala að upp að versi 11 það Nebúkadnesar, því að í öllum þeim versum talað hann, og svo í versi 12-14 að þá byrjað að tala einhverja aðra. Og sérstaklega þegar við höfum í huga vers 3 sem segir að þetta ekki bara Nebúkadnesar sem mun koma og gera þessa hluti, þetta spádómur sem mun uppfyllast af mörgum þjóðum sem mun koma og setjast að Týrusi. Týrus, ég veit ekki alveg hvernig ég á að segja þetta, Týrusi. Svo hoppum við inn í Alexander Mikla. Það sem gerist þegar Alexander Mikli kemur, hann kemur og setur Týrus 332 fyrir Krist. Og það sem búið að gerast eftir að Nebúkadnesar kemur, hann 230 árum áður eða eitthvað þess, hann kemur og hann ræðist inn í borgina sem á meginlandinu, og borgin færist yfir á þessa eyju, og borgin þaðan í frá aðalega á þessari eyju. Þannig að Alexander Mikli kemur og hann gefur tækifæri fyrir Týrus að bara gefa sig undir hans vald, og það sem hann biður að hann fá að koma til þess að sýni að þeir eru undirgefin honum,
Hann heimtar að hann fá að koma inn í borgina og fórna í musteri þeirra til guði þeirra. Og þetta var eitthvað sem Alexander mikli gerði í mörgum borgum. Hann, til þess að sýna að þeir gáfu sig undir hann, að þá átti hann að koma og hann átti að fá að fórna til þeirra guða í þeirra musterum. Nú, Alexander ekki með skipsflota og mundu að þetta á eyju og hann byrjar að íhuga, ég þarf eiginlega að segja fyrst hvað gerist. Þannig að hann sendir sendibúðan sinn inn og hann segir Alexander þarf að koma inn, hann þarf að fórna til ykkar guða í ykkar musteri. Og það sem þeir gera, Týrusarbúar, að þeir taka þennan sendibúða upp á múrveggi sína og þeir henda honum fram af til dauða síns. Og þetta gerir Alexander berjálaðan. En hann með vandamál. Hann á meginlandinu í gömlu borginni Týrus, þar sem enginn býr og þú veist, hann ekkert að reyna að ná þeirri borg, þegar búið að ná þeirri borg. Hann ekki með skipsflota og þetta kílómetri frá yfir vatn og það engin leið fyrir hann til að fá menn sína til að vaða einhvern veginn yfir þennan sjó eða eitthvað svoleiðis. Þú veist, hann ekki með skip, hann bara með landleiða og hann ætlar að reyna að komast og ráðast inn í þessa borg og brjálaður út af því að þeir drápu sendibúðan hans. Og það sem að gerist að hann horfir í kringum sig, hann sér gömlu Týrus, borgina, og hann byrjar að rífa niður húsmúrsteina úr húsum þeirra, henda þeim út í sjóinn, taka viðinn og allt þetta, nota gömlu Týrus til að henda henni út í sjóinn til að búa til kílómetris langa brú þannig að hann geti komið með landlið sitt yfir á eyjuna þeirra og ráðist þannig inn í borgina því að hann ekki með skipsflotan sinn við hendina okkur núna. Og þannig að hann byrjar að þessu. Hann og herinn hans byrja að taka hann í sundur gömlu Týrus, henda henni út í sjó og nota hana sem brú til að komast af eyjunni sem hann á endanum sigrar. Hann kemur þar inn, hann drepur marga, hann selur 30.000 manns í þrælahald og út af því að hann svo reiður yfir mannamissi sínum, yfir vanvirðingu þeirra varandi sendibúða hans og eitthvað svona, að þá leggur hann borgina algjörlega í rúst. Þannig að hún mun aldrei aftur rísa. Nú, á meðan þetta að gerast, á meðan að Alexander hinn mikli að byggja þessa brú til þess að komast, þá þeir að senda alls konar báta til þess að reyna að brjóta niður þessa brú sem hann að gera en þeim á endanum tekst það ekki. En þetta endar í því að hann missir marga menn og rosalega brjálaður út í Týrusarborg þegar hann kemur inn og eyðileggur hana alveg gjörsamlega. Nú, hann veitir þeim miskunn sem að leituðu hælis í musterinu en drepur og selur alla aðra í þrælahald. Þannig að við tökum þetta saman. Esekiel spáir það sem Nebúkadnesar mun gera við Týrus á lífstíð Esekiels og þeirra sem að hlusta á Esekiel. Hann setur Týrus í 13 ár, hann nær að taka yfir borgina á meginlandinu en kemst að því að íbúanir búin að færa sig yfir á þessa eyju og hann nær ekki að taka yfir hana og hann fer tilbaka. Hann kemur með hestum, vögnum, riddurum, mannsöfnuði margra þjóða inn í Týrusaborg eins og við sjáum í versi 7. Hann kemur og drepur borgarbúa Týrusar sem eftir í Týrus og leggur víkara gegn henni og setur hann í 13 ár þannig að það uppfyllir spádómurinn í versi 8. Hann ræðist á múra hennar og kemst inn og hann drepur þar fólk sem enn í borginni og eyðileggur það sem eftir. Og þetta sést í versum 9-11 þannig að Týrusarmenn hætta í rauninni að búa í þessari gömlu borg og færa sig bara út af þessa eyju. Nú, þar færist það frá því að tala hann, þar að segja Nebúkadnesar, yfir í þeir sem uppfyllist í Alexander hinn mikla. Enn og aftur, þar kemur hann aftur og brýtur niður múrverkið þeirra. Í þetta skipti þá það ekki gamla Týrusaborg, heldur það Týrusaborg sem á eyjunni. Og þeir ræna auð þeirra og meira en það, þeir selja 30.000 af ríkisborgurum þeirra í þrælahald og þannig að það sést í versi 12. Hann rífur niður dýrlegu hús þeirra og varpar húsgrótinu viðnum út í sjó, bókstaflega, eins og sést í versi 12 sem ég held alltaf að væri bara einhver myndlíking en þegar ég heyrði Alexander mikla og hvað hann gerði í Týrus að þá þurfti ég að fara að kanna hann að spátum aftur út af því að ég var að hugsa
getur þetta bókstaflega verið það. Hann henti borginni út í sjó og það rætist í Alexanderinn mikla. Mér fannst þetta svo ótrúlegt að ég las það. Nú, hann leggur borgina í rúst svo hún aldrei endurreist á sama máta. Og það sem við sjáum í versi 13 það. Hörpusöngurinn mun hætta og borgin mun aldrei verða endurreist. Og eftir þessa árás þá var hún aldrei endurreist og nú staður þar sem að fiskimenn koma og finna fisk. Ja, allir þessi múrveggir sem hann henti út í sjó, þar núna lítill bær. Það lítill bær núna sem heitir Týrus og það fiskibær. Og þar eru bara fólk að veiða það sem að gamla Týrus var hent út í sjóin, þannig að það bókstaflega rætist. En nú einhverjir myndi segja, hei, Týrus enn þarna í dag, þannig að hún var endurreist. En ég spyr, hvað þarftu að hafa til þess að hafa eitthvað sem endurreist? Til dæmis, ef ég vil endurreisa bílinn minn, nóg fyrir mig að taka dekkin á honum og láta það á annan bíl og segja, þetta endurreist í bílinn minn, út af því að þetta ekki endurreist í bílinn minn. Ef þú vilt endurreisa eitthvað, þá þarf að vera svipað og hið gamla. Annars það bara reist. Annars þetta bara að reisa eitthvað nýtt á þeim stað sem að hið gamla var. Nú, Týrus mun aldrei aftur í mannkynssögunni vera eins og hún var áður en að Alexanderinn mikli kom. Og þannig að, já, það kannski eitthvað fólk sem bjóð hana, en Týrus mun aldrei verða eins og hún var. Hún mun aldrei verða endurreist. Og þetta var risastór borg, þetta var mjög mikilvæg borg. Og hún verður aldrei það aftur, eftir að Alexanderinn mikli kemur og rústar henni. Þannig að annars spádómur sem við sjáum að ítarlegur, ótrúlega ítarlegur, og þá meina ég, ótrúleg smáatriði sem kom fram sem að ég man eftir að hafa lesið og ég hugsaði bara, já, þetta hlýtur að vera eitthvað svona myndlíking. Þannig að þetta alveg ítarlega atriði sem að líkunar á því að þetta myndi gerast eru ótrúlega litlar. Og Guð þarna í 7. öldinni fyrir Krist búinn að gefa Esekiel þessa sýn hvað mun gerast og að hluta til uppfyllist hún á lífstíð Esekiel og fyrir þá sem eru trúið til þeirra upprunnar að vita að Guð heyrir í okkur, Guð að tala við okkur, Guð með okkur, Guð veit hvað að gerast, jafnvel þegar við erum komin í þrælahald, þá veit hann, þetta ekki eitthvað surprise fyrir honum og líka þetta upprunnar fyrir okkur út af því að við sjáum það sem hann spáði til það sem að þeir fengu aldrei að sjá, sem þessi eyðilegging þessa Týrusaborgar og við sjáum, vá, þetta 230 árum áður en þetta gerist og Guð hefur lýst þessu ítarlega áður en það gerist. Þannig að það ótrúlegt að sjá hvernig spádómareikningarnar eru að uppfyllast og hafa uppfyllst og ég held að það gefi okkur líka tækifæri á til þess að læra af hvernig spádómarnir sem hafa ræst og eru nú fyrir okkur sagnfræði að læra af hvernig á að túlka aðra spádóma. Ef þú ert að pæla í endatímakenningum og það sem að Biblían segir hvernig heimurinn mun enda og annað eins, hvernig á að túlka þá rétt, að horfa á þá spádóma sem hafa nú þegar ræst og séð þessi smáatriði sem benda á eitt og annað og sagt, ok, þetta smáatriði kemur fram líka í þessum spádóm sem á við ekki það sem hefur gerst, heldur það sem mun gerast. Nú, ég vona að þetta sé uppbyrjandi fyrir ykkur. Ég búinn að fíla ótrúlega að vera á þessu spádómakikki, þar sem ég fæ bara að skoða spádóma og skoða sagnfræðina á bakvið það og hvernig þeir hafa ræst. Við eigum eftir að fara meira í Daniels bók og hugsanlega einhverja fleiri spádóma og mér langar að fara í Daniel 2, 7 og 8 þegar við erum búin að fara yfir þá kafla á samkomum hjá okkur. Nú, ég vil taka það fram að í næstu viku verður líklegast ekki apología þar sem ég að fara til í Ísrael á þriðjudaginn og verð þar í viku og hugsanlega vikuna eftir það verður ekki apología aftur en það sem við erum að fara að gera 2 dögum eftir ég lendi, ég kem aftur 23. janúar, 25. janúar þá erum við að fara að halda okkar fyrsta efasemdakvöld á Iðu sem kaffihúsin í bæ. Þannig að ef þið langar að koma þar, pælingin að við komum fram og við svörum einni spurningu í kannski 25-35 mínútur og svo opnum við fyrir spurningar frá öðrum og fyrir þá sem eru kannski búin að pæla mikið í trúnni en vilja að fá að spyrja spurningar eða fyrir þá sem eru mjög efins trúna og vilja spyrja spurningar þá ert þú velkomin þar.
en eins og ég segi, næstu 2 vikur þá verður ekki Apologia, en ég ætla að taka símann minn út og ég ætla að vera að taka upp myndbönd sem að ég get vonalega verið að sýna í Apologia myndböndum hérna næstu vikunar. Og hugsanlega ætla ég bara að reyna að taka upp Apologia þann úti þar sem ég að tala við sjálfa mig í símann á mismunandi stöðum þar sem að mismunandi hlutir hafa gerst. Og ég hlakka ótrúlega til, ég fæ að vera þannig að sofa 7 nætur held ég í miðborg gömlu Jerúsalem. Við erum að tala um ég í göngufæri frá Getsemane garðinum þar sem að Jesús biður áður en hann deyr, frá Via Dolorosa, frá leiðinni sem Jesús gekk upp með krossinn. Það eru nokkra mínútur í þessa hluti og ég hlakka ótrúlega til að nördast hann úti. Þannig að takk fyrir að hlusta í dag. Ég vona að þetta verður uppbyrjandi fyrir ykkur. Það alltaf uppbyrjandi fyrir mig að sjá uppfyllta spádóma í rigningum. Mér finnst það að vera eitt af mjög mörgum rökum fyrir áreiðanleika Biblíunnar, út af því að þetta innsæi sem aðeins Guð hafði getað haft. Og hann segir þetta mörg 100 árum áður en það gerast, og ekki bara segir það frekar í víðu samhengi. Þetta ákveðin borg, Týrus, og hún mun rústast á ákveðin hátt, á ótrúlegan hátt. Henni mun vera hent út í sjó. Þannig að fyrir mér þetta bara svona, þetta ítarlegur spádómur sem að Guð hefur sagt mörg 100 árum áður en að hann rætist. Það uppbyrjandi fyrir mér, því að ég veit að ég lendi oft í aðstæðum þar sem að ég surprised. Ég surprised yfir því sem að gerast fyrir mig, en ég veit að Guð alltaf í stjórn. Þannig að ég vonandi þessi uppbyrjandi fyrir ykkur, og eins og ég segi, þá ætla ég að reyna að taka upp ykkur Apologia úti í Jerúsalem. Ég veit ekki hvort ég ná að upplóta þeim, en mér langar að ég þarf örugglega að klippa það og annað eins. Þannig að þið hafið það í huga. Það gæti verið að það sé ekki Apologia næstu 2 vikur eða svo. En Guð bless ykkur. Ef þið langar að koma samkomi hjá okkur, þá erum við búin að færa okkur í eina samkomi núna klukkan 11 á sunnudögum. Það eru allir velkomnir, þú með þína spurningar, efasemdir, mistök og annað. Þú veist, komdu bara eins og þú ert. Nema þú sért nývaknaður, klæddu þig fyrst í fötin. En komdu eins og þú ert og spurðu spurningar. Ég myndi elska að fá að tala við þig. Komdu og lofa Guð með okkur ef þú ert kristinn og ert ekki hluti af kirkju. En Guð bless ykkur, Guð verið með ykkur og Guð verið ykkur styrkur. Ef þú fílar það sem við erum að gera hér í Apologia, þá þið velkomið að gerast áskrifandi af myndböndum okkar á YouTube. Þú getur farið á það, þú getur ítt á subscribe fyrir neðan myndbandi, þú getur ítt á bjölluna ef þú vilt fá e-mail þegar við gefum út ný myndbönd, ný viðfangsefni. Þú getur líka hjálpað okkur með því að like okkur á YouTube, likea myndböndin á Facebook og gefa okkur einkunn á til dæmis þeim podcast platform sem þú ert að nota. Ef þið langar að taka þátt í að koma þessu út, svo auðvitað getur þú deilt þessum myndböndum með öðrum. En þakka þér fyrir að horfa á Apologia og ég vona að þetta sé blessun fyrir þig.